head yakwa-IDEC ngithetha ngo-Andrea Johnson. Already uyayipick up into yoba ingathi attitude nyana nje hayi uyinxibe yonke njengoba efikile namhlanje. This is after ke phofu last time xa kwakumele into yoba eze kuMadlanga Commission wavele wagula kwathiwa uadmithiwe esibhedlele nexa kagqiba kudischarge yathi Madlanga Commission njengoba besithe uze uzizele ngoku sesiyakusaphina sacengi wena ngwasathandisi wena sikufuna la. Ufikile ke abafowethu i-testimony yakhe enza phinde ndibuye nayo. Apha ndizokhavara i-case kaVusimuzi Kate Matlala. Iqalile i-trial yakhe ezini izolo nge-20 kaJuly 2026 of which izawukuthatha ngoku until uAugust ke iphoze kancinci iphinde futhi iqhubeke. But okwangoku i-first phase into abazofocusa kuyo, this is after uKate Matlala face ama-charges about 25 ne, but abazofocusa kuzo umzekelo yila case kaTeboho Thobejane. Hayi ntokazi hazi noba nzadu unezibindi zodwa ingila nenhliziyo zonke izinto ezibaza emzimbeni akanazo. Hayi isibindi akanaso bafethu ufikile ebekhona khona phakwa yena uzonyamamela ntoni le case kaVusimuzi Kate Matlala. And I'm not sure but ndendasense ngathi uVusimuzi Kate Matlala uncomfortable nyana nje, so kuzodilwa nalo attempted murder yakhe uTeboho Thobejane. Phofu ke bayitshilo nje, they went through it slightly. Apho kusitshiwe into yoba lo Teboho Thobejane wayeyi-ex-girlfriend kaVusimuzi Kate Matlala, wayengahambi yedwa, wayehamba nabanye abantu, khona nomntana, umntana owadutyulwa ndazi ngebhullet ezingaphi waze wabuya khubazeka uhleli ku-wheelchair umntana waze wasiyeka isikolo phansi kwawuthini babezama ukubulala yena uTeboho Thobejane ingathi amadlozi wakhe nje athi not now. Siphume kuphinde kukhona ezinye izitholo zoba uVusimuzi Kate Matlala wayeke wazama ukudibanisa uBra Joe Banyoni the taxi boss liyasempumalanga nokhokho bakhe. Hayi ngathi amadlozi nakwelo cala ala ndemva futhi yena uBra Joe Banyoni kwezinye zezi events esithi hayi into yenye kwenza noVusimuzi Kate Matlala uzadilana nayo nje ngenye indlela, otherwise yena nje beke ngena interest ncami ngathi kwewidila nayo ngesipolisa esi. Man ndimangazwa yini ke ngoku, ndimangazwa kokubona igqwetha likaVusimuzi Kate Matlala lihleka noBra Joe Banyoni. Hayi indenza into yoba ndingabisho ngekho ncami into enhle kwenzakalani apha. Ekhona ke phofu naye uBra Joe Banyoni ufikile nje waphinde wahamba, but ke he's one of angathi ama-witnesses azangena azathatha istand kule trial yoVusimuzi Kate Matlala. Then ke ngoku enye icase i-attempted murder ekaVentisi naye ke wasinda. Uba izathini into yakhona sizayibona apha ngambeni kwexesha bafethu. I-state sona sizimisele ingathi nje sisho ngecase yayo, so into yoba hayi strong most ama-accused apha ayi-5 njengoba eyi-5 nje omnye walama-accused ke phofu yintombi yomnye o-accuswa ngoba yena ngokuthi ngu-assassinator. Hayi baze nathi ngento yokwenza nje nemali, imali beziphuma njani kwi-account ye-Medicare 24 ikhampani leyo Kate Matlala izihambe iziye kwintombi, intombi iphume kuyo kwi-account yentombi ziyobhadala utata lona. Niyayibona kodwa into abazala basifaka kwamanyala nje abazala basifaka kuzo. Sizayiva bafowethu ba ithini into yakhona igqwetha nje bengathi izolo lifuna ukuphakamela umnikazi ikhoti wabetha idolo phansi wathi not now. Hayi njengoba kubongathi uyazazi nje napha kuMadlanga Commission nje la attitude nyana okwa hayi bafethu uye wambeka endaweni yakhe kugcine bani kugcine yena umnikazi ikhoti phi khona pha. Ubiyawuzala nkomoni bafethu asiyazi sithule sibukele even after i-proceedings ezo cause uhleli imini yonke futhi uTeboho Thobejane uJoe Banyoni wahamba yena, so kuye wa-interviewa nje zama ukubuzwa nje imibuzo nyana nje. Hayi waqemfeza apho usisi nje emhle etheni ubona nje into yoba hey uyinikiwe i-second life phi empilweni. Ubiyawuzala nkomoni bafethu asiyazi. Sizaphinde sesibuya ne-testimony eka-IDEC head uAndrea Johnson.